שלום עליכם, ברוך הבא צו די סעריעס מיר רעדן יידיש. דאס איז א מיטארבעט צווישן Jewish Culture in Sweden און די געזעלשאפט פאר יידיש אין שטאקהאלם. מיין נאמען איז לאה פרייליך. איך בין א מיטגליד אין די פארוואלטונג פון די געזעלשאפט פון יידיש. עס פרייט מיך זייער צו פרעזענטירן רחל שעכטער. זי איז דער רעדאקטאר פון דער יידישער טייל פון די צייטונג פארווערטס. ברוך הבא, רחל שעכטער, צו דער סעריע מיר רעדן יידיש. די ערשטע פראגע, פון וואנעט קומט דיין יידיש? ווי האסטו דיך אויסגעלערנט? מיין טאטע איז געווען דאקטער מרדכי שעכטער, א פראפעסאר פון יידיש, ער האט געלערנט אין קאלאמביע אוניווערסיטעט, ער איז געווען א גרויסער יידישיסט, און ער און מיין מאמע, וואס איז געווען פון א יידיש רעדנדיגע היים אין בראנקס, ניו יארק, האבן אונז דערצויגן פיר קינדער אינגאנצן אויף יידיש, און מ'איז געווען זייער שטרענג וועגן דעם. אויב מיר האבן נישט גערעדט קיין יידיש צווישן זיך, אויב מיר האבן אנגעהויבן רעדן ענגליש, האט דער טאטע אונז באשטראפט, א גאנצע וואך האבן מיר נישט געטארט קוקן אויף קיין טעלעוויזיע. דאס האט אונז זיך אויסגעלערנט אז מיר דארפן רעדן יידיש. און מיר זענען אויך געגאנגען אין א יידישע שול, דעמאלט איז געווען נאך public school, נאך די געווענליכע אלגעמיינע שול, זענען מיר געגאנגען יעדן נאכמיטאג אין א שול ווי מ'האט געלערנט אויף יידיש, יידישע שפראך, יידישע געשיכטע, חומש אויף יידיש, יום טובים אויף יידיש, ס'איז געווען זייער שיין, ס'איז א שאד וואס ס'איז נישטא מער. און איך בין דערנאך האב איך זיך געלערנט אין די יידישע מיטלשול, און נאכדעם אין יידישן לערער סעמינאר ווי איך האב באקומען א דיפלאם צו ווערן א יידיש לערער. שיינעם דאנק, זייער גוט. און יעצט וויל איך דיך פרעגן פון דיין ארבעט, דו ארבעטסט אין די צייטונג פארווערטס, און פארצייל וואס איז דיין ראלע דארט, וואס וואס ווי הייסט דיין ראלע? איך בין געווען א יידיש לערער אין א העברעאישע טאגשול ווען איך האב באקומען א טעלעפאן אין 1998 פון ווייל אז די שעף רעדאקטאר פונעם פארווערטס איז פלוצלינג געשטארבן, און די נייע שעף רעדאקטאר, א יונגערמאן פון געוועזענעם סאוועטן פארבאנד באריס סאנדלער, האט מיר געקלינגען און געזאגט איך וויל אריינברענגען פריש בלוט, ווילסטו קומען און ארבעטן מיט מיר? און איך בין נישט געווען קיין זשורנאליסט, איך האב אביסל מורא געהאט, ווייל איך איך האב געשריבן אסאך, איך האב געשריבן דערציילונגען אויף אידיש, לידער אויף אידיש, אבער נישט זשורנאליזם. אבער וויבאלד איך בין אנגעקומען בין איך געווען זייער צופרידן, אזוי ווי א פיש אין וואסער, און איך האב יארן לאנג געארבעט ווי א רעפארטער, און דערנאך מיט פיר יאר צוריק בין איך געווארן די שעף רעדאקטאר, די ערשטע פרוי צו זיין א שעף רעדאקטאר זינט די גרינדונג פונעם פארווערטס אין 1897. שיין, שיין. איך האב געוואלט פרעגן וויפיל מענטשן אין ליינען די צייטונג היינט? היינט איז די צייטונג נאר דיגיטאליש, נאר אויף די אינטערנעט, ס'איז נישט דא מער קיין געדרוקטע צייטונג, איז קענען מיר קוקן דורך Google Analytics וויפיל מענטשן קוקן אויף אונזערע ארטיקלען, וויפיל עפענען אונזערע ווידיאוס, איז בערך 10,000 א חודש, פארשטייט זיך מער גייען צו די ווידיאוס, ווייל די ווידיאוס זענען פאר מענטשן וואס קענען, אויך מענטשן וואס קענען נישט קיין אידיש, צו ליינען אן ארטיקל מוז מען קענען גוט אידיש. די ארטיקלען זענען אויך גוט פאר מענטשן וואס לערנען זיך אידיש, ווייל ס'איז דא א ווערטער בוך אינעם טעקסט. דאס הייסט אז דו קומסט צו א ווארט וואס דו קענסט נישט, אזוי ווי מסכים, דו זעסט דאס ווארט מסכים, איך ווייס נישט וואס מסכים מיינט, דו גיבסט א קוועטש אויפן ווארט מסכים און ס'שפרינגט ארויס די ענגלישע איבערזעצונג. אזוי די ארטיקלען זענען פאר אוואנסירטע מענטשן אבער אפילו סטודענטן קענען זיך לערנען אידיש פון דעם. אבער די ווידיאוס זענען פאר אלעמען. און מיר האבן פארשידענע מינים ווידיאוס, קאך ווידיאוס, מוזיק ווידיאוס, Yiddish Word of the Day, אזוי אז די אלע זאכן, Yiddish Word of the Day איז טאקע אויף ענגליש, אבער די אנדערע זענען אינגאנצן אויף אידיש מיט ענגלישע אונטערקעפלעך. פֿײַן. און אויך אַ פֿראַגע, פֿון וועלכע לענדער? איז עס בלויז פֿון אַמעריקע אָדער פֿון אַנדערע לענדער אויך? אַמעריקע, וואָלט איך געזאָגט, איז דער גרעסטער עולם, אָבער מיר האָבן אויך לייענערס, אַ סך לייענערס אין ישׂראל. מיר האָבן מענטשן אין דרום-אַמעריקע, בראַזיל, פֿראַנקרײַך, אין פּוילן, אין דײַטשלאַנד. אין פּוילן און דײַטשלאַנד איז עס מערסטנס, וואָלט איך געזאָגט, נישט קיין ייִדישע ייִדיש-קענער, דאָס הייסט, נישט ייִדן, וואָס האָבן זיך אויסגעלערנט ייִדיש און האָבן זייער ליב ייִדיש. אין די אַנדערע, אין דרום-אַמעריקע, אין ישׂראל און אַמעריקע, איז עס בדרך־כּלל ייִדן. זייער גוט. אין שוועדן אויך? שוועדן אויך. איך וואָלט געזאָגט, אַז די שוועדישע זענען בעסער בײַם קוקן אויף די ווידעאָס. אַפֿילו אויב זיי קענען ייִדיש, איז זיי שווער צו לייענען די אַרטיקלען, ווײַל מע דאַרף גוט קענען דעם אַלף־בית. און דאָס איז אַ פּראָבלעם, וואָס מיר האָבן אויך אין אַמעריקע. אַ סך ייִדן, ספּעציעל קינדער פֿון די שארית־הפּליטה, פֿון לעבן-געבליבענע פֿון חורבן, געדענקען ייִדיש, זיי פֿאַרשטייען ייִדיש, אָבער זיי קענען עס נישט לייענען, ווײַל דאָס לעצטע מאָל, וואָס זיי האָבן געקוקט אויפֿן אַלף־בית, איז געווען אין העברעיִשער שול, ווען זיי זענען געווען קינדער. איז אַ מאָל מאַכן מיר פּאָדקאַסטס פֿאַר זיי, פֿאַר מענטשן, וואָס פֿאַרשטייען ייִדיש, אָבער קענען נישט לייענען. אָבער אין ישׂראל זעען מיר אַ סך מער מענטשן לייענען אונדזערע אַרטיקלען. פֿאַר וואָס? איך האָב אַ טעאָריע. ווײַל זיי זעען דעם אַלף־בית יעדן טאָג. און דערפֿאַר, אַפֿילו אויב דער אַלף־בית איז אויף העברעיִש, איז די אויג און די מוח איז שוין צוגעוואוינט צו זען דעם אַלף־בית, איז זייער לײַכט פֿאַר זיי צו מאַכן דעם איבערגאַנג צו לייענען אויף ייִדיש, בשעת פֿאַר ענגליש-רעדערס, פֿראַנצויזיש-רעדערס, שוועדיש-רעדערס איז עס צו שווער, איז שפּאַניש-רעדערס, איז פֿאַר זיי איז אָדער צו הערן, אָדער צו קוקן אויף ווידעאָס. איך בין מסכּים מיט דיר, רחל. יעצט גייט מען קוקן אויף עפּעס און דיר שפּעטער פֿאַרציילן פֿאַר וואָס און פֿאַר וועם. און איך מאַך עפּעס, וואָס הייסט share screen. אויף ייִדיש ווייס איך נישט, ווי מען צעטיילט דעם עקראַן. מיר טיילן זיך מיטן עקראַן. יאָ, איך וועל מאַכן אַ פֿאַרזוך. Shalom Aleichem. I'm Rachel Schechter, editor of the Forverts. Welcome to Yiddish Word of the Day. אוי ס'איז הייס. It's hot outside. Good opportunity to learn words related to summertime. In Yiddish, the word for summer is דער זומער. דער זומער. Summer house is די זומער־וואוינונג. די זומער־וואוינונג. Freckles are די זומער־שפּרענקלעך. די זומער־שפּרענקלעך. And butterfly is דאָס זומער־פֿייגעלע. דאָס זומער־פֿייגעלע. It's hot is ס'איז הייס. ס'איז הייס. And it's humid is ס'איז דושנע. ס'איז דושנע. And if the sun is really beating down hard, you say די זון ברענט. The sun is burning. די זון ברענט. Here's a proverb that you can say when somebody asks you, "How hot is it outside?" הייס ווי אין באָד אויף דער אייבערשטער באַנק. Hot as a bathhouse when you're sitting on the highest bench. הייס ווי אין באָד אויף דער אייבערשטער באַנק. So let's review. I'll say the word or expression, you repeat after me. דער זומער, דער זומער. די זומער־וואוינונג, די זומער־וואוינונג. די זומער־שפּרענקלעך, די זומער־שפּרענקלעך. דאָס זומער־פֿייגעלע, דאָס זומער־פֿייגעלע. ס'איז הייס, ס'איז הייס. ס'איז דושנע, ס'איז דושנע. די זון ברענט, די זון ברענט. הייס ווי אין באָד אויף דער אייבערשטער באַנק. הייס ווי אין באָד אויף דער אייבערשטער באַנק. I hope you enjoyed our Yiddish word of the day. Until we meet again, stay safe and healthy. And if you want to watch other Yiddish words of the day, be sure to subscribe to the Forward's YouTube channel. זײַט געזונט! 19, קאָראָנאַ־ווירוס, האָבן מיר אינעם פֿאָרווערטס, אינעם ענגלישן און ייִדישן פֿאָרווערטס געטראַכט, וואָס קענען מיר טאָן פֿאַר אונדזערע לייענער? אַ סך פֿון זיי זענען שטעקן געבליבן אין דער היים. קענען נישט געדענקסט וויאזוי ס'איז געווען אין מארץ אפריל מאי מ'האט אזוי מורא געהאט מיט רעכט די איך ווייס נישט וועגן אין שוועדן אבער אין דא אין אמעריקע זענען די שפיטאלן געווען פארפלייצט מיט פאציענטן ס'איז געווען צופיל מתים טויטע קערפערס אין די funeral homes זיי האבן נישט געהאט וואס ווי צו באגראבן מענטשן ס'איז געווען אזא קאשמאר. אזוי אז מיר האבן געוויסט אז מענטשן האבן זייער מורא און זארגן זיך און האבן נישט וואס צו טון, אסאך האבן נישט געקענט ארבעטן, האבן מיר געטראכט וואס קענען מיר טון פאר זיי, און איינע פון די געדאנקען איז געווען, לאמיר זיי ברענגען יעדן טאג א דריי מינוטיגע Yiddish word of the day, א אידיש ווארט פון טאג, יעדעס מאל אן אנדער טעמע. און ווען מ'האט עס מיר פארגעלייגט, האב איך געזאגט, אבער ווי אזוי קען איך דאס טון? איך האב נישט קיין ווידיאגראף דא ביי מיר, ער טאר נישט קומען צו מיר אהיים. מאך עס אליין, גיי צו Photo Booth, קוועטש דאס קנעפל און פילמיר ווי דו רעדסט. און אזוי האבן מיר געטון, און מיין מיטארבעטער, דזשארדען קוציק, וואס קען זיך אויס אויף אלע טעכנישע זאכן, האט ארויפגעשטעלט די ווערטער, פיזיש אז מ'זאל קענען ליינען די ווערטער אויף אידיש און אויף לאטיינישע אותיות, און ס'איז געווארן אזא שלאגער אז זינט דעמאלטס, זינט אפריל 2020 ווען מיר האבן אנגעהויבן, האט מען שוין געקומען צו, איז מען שוין געקומען צו אונז 600 טויזנט מאל. אולאלא, אזויפיל? יעדן טאג עטליכע טויזנט מענטשן קומען אדער צום יענעם פון טאג אדער צו פריערדיגע. פארשטייסט זיך ס'ווערט אנגעזאמלט, און איצט די לעצטע צוויי חדשים חזר איך איבער, ווייל איך האב שוין איבער 100 פון די ווידיאוס, און ס'איז א שאד אז איך זאל זיי נישט ווידער שפילן, ווייל מענטשן ווען מ'לערנט זיך א שפראך דארף מען איבערחזר'ן, אזוי אז ווען ס'ענדיגט זיך די צווייטע רונדע וועל איך דערנאך מאכן א נייע סעריע. ווי לאנג דאס וועט אנגיין ווייס איך נישט, אבער דערווייל איז עס אזוי פאפולער אז ס'איז א שאד אפצושטעלן. יעצט איז דא מער ווי 100. מער ווי 100, יא. און א דאנק דיר האבן מיר איצט א Google spreadsheet וואס מענטשן קענען קומען צו דעם דורך א link און געפינען אלע ווידיאוס לויט די טעמע, אלפאבעטיש, איז ס'איז א מחיה פאר זיי, ווייל אסאך מאל זאגן זיי, איך געדענק אז זי האט גערעדט וועגן זיין אין כעס, נאר איך ווייס נישט ווי געפין איך דאס יענעם ווידיאו Yiddish word of the day וועגן כעס, גיב מיך א קוק, anger, אה! דאס איז עס, קען איך שוין קוקן. איז א גרויסן דאנק דיר. שיינעם דאנק פאר דיר. און איך האב א פראגע, ווי אזוי קענען זיי יעצט, אויב ס'דא עימיצער א נייע ליינער וואס קומט אריין צייטונג, ווי אזוי קען ער געפינען דעם link צו דעם? אלע ווידיאוס פון Yiddish word of the day זענען אויף YouTube, אזוי אז ווען ער מאכט א, ווען ער זוכט אינעם קעסטל Yiddish word of the day, וועט ער קריגן א גאנצע סעריע, נישט 100, אבער ער וועט קריגן אסאך פון דעם. און דערנאך איז דא אויך א playlist, וואס אויב ער גיבט א קוועטש אויפן playlist, קען ער דערנאך זען איינס נאך א ריי, אין איין ווידיאו. און ס'ווערט זייער לאנג, מען רעדט וועגן זייער אסאך. די אנדערע ברירה איז אז מען קען זיך אנשליסן אין דעם YouTube channel פון The Forward. דאס הייסט אויב מען ווערט א subscriber, אן אבאנענט פון The Forward YouTube channel, איז דעמאלט ווען דו קומסט צו YouTube וועט עס דיר פרעגן אויב דו ווילסט זען די Yiddish word of the day clips. זייער שיין, דאס איז זייער גוט. און ס'איז עכט דא, איך האב זיך ערשט דערמאנט, אויף אונזער website, ווען מען גייט צו forward.com/yiddish, איז דארט עפנט זיך אויף פאר דיר אן ארטיקל וואס הייסט All the Yiddish Words of the Day. אה, דאס איז מסתמא די גרינגסטע זאך. יא, דאס איז די. עפן אויף יענעם ארטיקל און זאל מען דערנאך געפינען עטליכע links ווי דו קענסט געפינען אלע פון זיי. דאס איז זייער גוט, פאנטאסטיש. יעצט ווייס איך אויך אז דו האסט ליב צו קאכן, און דו האסט א פראגראם וואס הייסט עסט געזונטערהייט. יא. און איך וויל אז דו זאלסט עפעס פארציילן פון דעם פראגראם. יא, ס'איז דווקא 10 יאר איצט זינט מיר האבן דאס אנגעהויבן, אפשר זאלן מיר מאכן א לחיים איבער דעם. איך מאך עס צוזאמען מיט איוו יאכנעוויץ. וואס זי איז א פראפעסיאנעלע קעכין, איך בין פשוט א גוטע באלעבאסטע, איך בין נישט קיין פראפעסיאנעלע קעכין, זי איז טאקע א גורמעי קעכין פון אידיש קאכעריי, אידיש מיין איך טאקע Yiddish cooking פון מזרח אייראפע, זי האט באקומען איר דאקטאראט אין דער טעמע אין New York University, אז זי האט געשריבן איר דיסערטאציע איז געווען איבערצוזעצן א וועגעטאריש קאכבוך א יידיש וועגעטאריש קאכבוך פון ווילנע, וואס אסאך פון די יידישע שרייבערס אין ווילנע פלעגן גיין אין יענעם רעסטאראן, זי אליין איז א וועגעטאריער, איך בין נישט. איז דערפאר וועט איר באמערקן אויף יעדע פראגראם מאך איך, אויב ס'איז דא פליישיגס מאך איך דאס פליישיגס און זי מאכט דאס וואס איז גרינסן. און מיר האבן זייער הנאה פון דעם, און מענטשן לערנען זיך אידיש ווען זיי קוקן אויף אונזער קאך פראגראם, מענטשן זאגן מיר, איך פיל ווי איך בין אין די באבע'ס קעך. ווייל איך הער ווי מען רעדט אידיש און איך, אבער דערנאך זעהט מען די אונטערקעפלעך אויף ענגליש איז קען מען זיך לערנען אז מען הערט ווערטער וואס מיר זאגן מיטן מויל און דערנאך זעהט מען דאס ווארט אויף ענגליש איז קען מען שוין זיך לערנען די נייע ווערטער. אבער מיר האבן אויך קאך ווידיאוס פון אנדערע ערטער, פונקט נעכטן האבן מיר ארויפגעשטעלט א ווידיאו פון צוויי פרויען וואס אין מעלבורן, איינע פון זיי איז א ניו יארקער וואס איז ערשט אויף באזוך אין מעלבורן, און זיי מאכן פטשא. פטשא, גאלער, דאס איז אן אלט אידיש מאכל, און עס איז ארויפגעגאנגען נעכטן אויף די אינטערנעט, אויף Facebook, אויף די website, און שוין אסאך מענטשן האבן עס געזען, און אסאך מענטשן האבן קאמענטירט, סיי פאזיטיוו, סיי נעגאטיוו, נישט אויפן ווידיאו, נאר אויף די פטשא, אוי איך האב דאס אזוי פיינט געהאט, נאר מיין טאטע האט עס ליב געהאט. איז דאס איז אויך גוט, דאס מיינט אז מיר ציען אריין דעם עולם, אפילו אויב זיי זענען נישט צופרידן מיטן מאכל, ווילן זיי רעדן וועגן דעם, זיי ווילן קוקן אויף דעם, זיי ווילן רעדן וועגן דעם, און דאס דארף זיין די ציל פון א גוטע צייטונג, איז אז מען ברענגט אריין דעם עולם אז זיי זאלן קענען שמועסן צווישן זיך, און וויאזוי שמועסט מען? דורך Facebook. Facebook איז אן אויסערגעווענליכע מיטל, אין אנהייב איז עס געווען נאר די יונגעלייט וואס האבן עס געטון, היינט איז Facebook פאר אונז אין פארווערטס איז אונזער בעסטע עולם די מענטשן איבער 50, קינדער פון די שארית הפליטה, קינדער פון אידיש רעדנדיגע אימיגראנטן, וואס זענען אלע איצט אין זייערע זעכציגער, זיבעציגער, און זיי בענקען איצט נאך אידיש, א גאנץ לעבן האבן זיי אנטלאפן, זענען זיי אנטלאפן פון אידיש, און איצט מיט אמאל האבן זיי זיך פארבענקט. איז זיי זענען אונזער בעסטע עולם, זיי זענען די וואס קוקן אויף די אלע פראגראמען וועגן אידיש קאכעריי, און אויך Yiddish Word of the Day, אזוי איז דאס איז א וויכטיגע מאמענט אין צייט וואס ס'קומען צו מענטשן, אסאך מענטשן וואס ווילן זיך לערנען אידיש, אין די זעלבע צייט וואס טעכנאלאגיש זענען מיר פעאיג זיי צו קענען ברענגען די זאכן. און איך ווייס נישט וויאזוי ס'איז אין אנדערע לענדער, אבער דא אין אמעריקע איז אידיש געווארן אזוי פאפולער, אז די ארבעטער רינג קורסן וואס פלעגן זיין צופרידן אז זיי האבן 40 מענטשן, 50 מענטשן אין א סעמעסטער, האבן איצט 1000 מענטשן. ווייל ס'איז ווייל ס'איז אויף Zoom, איז קען מען איבער די גאנצע וועלט קען מען זיך לערנען אידיש. דאס איז פונקט מיין נעקסטע פראגע, דו האסט ארויסגעכאפט דאס ווארט פון מיין מויל, איך האב טאקע געוואלט פרעגן ווי אזוי גייט עס מיט אידיש אין אמעריקא, ווי אזוי אנטוויקלט עס זיך? ארויף, אראפ? דאס איז זייער אינטערעסאנט צו זען וויפיל מענטשן ווילן זיך לערנען אידיש, און צוליב דעם וואס מענטשן זענען אויף פארשידענע מדריגות, יא, מען האט טאקע מענטשן וואס קענען אינגאנצן נישט קיין אידיש, דאס זענען די אנהייבער קלאסן. דערנאך זענען דא מענטשן וואס געדענקען אידיש פון א, זיי האבן אמאל געהאט א אידיש קלאס אדער צוויי, אדער זיי האבן עס גערעדט ווי קינדער, איז דאס איז מיטעלע קלאסן. אבער פאר מיר איז די גרעסטע הנאה וויפיל ווייטהאלטער קלאסן ס'איז דא, אוואנסירטע קלאסן אויף אידיש פאר מענטשן ווי איך. אזוי איז דעם פארגאנגענעם סעמעסטער האב איך גענומען א קלאס מיט יצחק נבורסקי, די גרויסע אידישע לינגוויסט אין פאריז, און ס'איז געווען בלויז די משלים פון אליעזר שטיינבארג. אליעזר שטיינבארג איז געווען אן אויסערגעווענליכע שרייבער פון משלים, און שווער צו פארשטיין פאר אונזער עולם, ס'האט אסאך רמזים אויף לשון קודש, ס'האט אסאך רמזים אויף יענעם לעבנסשטייגער וואס איז געווען אין מזרח אייראפע, אזוי איז אפילו פאר מיר וואס איך האב עס זייער ליב איז שווער, איז צו זיין און קענען זיך לערנען אין א קורס מיט יצחק ווי אזוי צו פארשטיין די משלים איז געווען א גרויסע פארגעניגן. און איצט לערנט נעם איך א קלאס מיט דוד כץ וועגן חיים גראדע וואס איז איינער פון מיינע באליבסטע שרייבערס, בלויז וועגן איין לענגערע דערציילונג, די גאנצע קלאס איז וועגן איין לאנגע דערציילונג וואס ער האט געשריבן, און ס'איז אויך א הנאה ווייל איך האב נישט איך האב נישט קיין צייט אדער קיין געדולד צו זיך אוועקצוזעצן און ליינען א אידישן ראמאן, אבער אויב איך ווייס אז איך דארף עס לערנען פאר מיינע קלאסן, וועל איך עס ליינען. איז בין איך זייער צופרידן צו זען וואס מענטשן, וואס ס'איז איצט דא אזויפיל אידיש קלאסן פאר אלע מדריגות. דאס הייסט אז סגייט גוט אין אמעריקא, ס'איז דא א גרויסע אינטערעס. נישט נאר, ס'איז נישט נאר אמעריקא, דערפאר זענען דא טויזענט תלמידים ווייל זיי זענען פון איבער די גאנצע וועלט, אבער אין אמעריקא זענען דא די לערער, די אדמיניסטראטאר וואס ברענגט צונויף לערערס אויך פון איבער די וועלט, יצחק איז פון פאריז, און אנדערע לערערס זענען פון ישראל, פון דרום אמעריקא, פון אומעטום, העלפן צו שאפן דעם קוריקולום פון אידיש. ווי איז מיט אידיש אין אמעריקא? אין נישט אמעריקא, אין ישראל מיין איך. דאס איז זייער אינטערעסאנט וואס קומט איצט פאר אין ישראל. אידיש פלעג זיין עפעס וואס די בונדיסטן האבן געהאלטן, האבן געהיט, האבן שטארק אפגעהיט. די בונדיסטן זענען געווען זייער שטארק פאר דעם, און די יונגערע לייט וואס האבן זיך אינטערעסירט אינעם אידישן ארבעטער באוועגונג, זיי אויך האבן זיך געלערנט אידיש, און נאך זענען דא אקאדעמיקער וואס דארפן זיך לערנען אידיש כדי צו פארשטיין, צו קענען ליינען די טעקסטן, די דאקומענטן אין די ארכיוון. וואס איז אינטערעסאנט איצט איז, אזוי ווי איך האב געזאגט איבער די וועלט, די עלטערע, די קינדער וואס פון די שארית הפליטה וואס זענען איצט אין די זעכציגער און די זיבעציגער, פאראינטערעסירן זיך מער אין אידיש. אזוי אז ווען איך בין געווען אין ישראל מיט צוויי יאר צוריק, האט מען מיך פארבעטן איך זאל רעדן נאכן דאווענען אין אן ארטאדאקסישע שול, א מאדערן ארטאדאקסישע שול, און ווען איך האב געהערט אז מען שטעלט מיין לעקציע נאכן קידוש, האב איך געזאגט אוי וויי, קיינער וועט נישט קומען, אויב ס'איז נאכן קידוש וועט יעדער אהיים גיין עסן מיטאג. קום איך אריין און איך זעה אכציג מענטשן זיצן דארט, זיי זענען געווען גרייט צו ווארטן אויף מיטאג כדי צו קומען און הערן וועגן אידיש, און ס'איז געווען טאקע אויף ענגליש, אסאך פון זיי קענען ענגליש, און ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט צו זען וויפיל ישראלים אינטערעסירן זיך איצט אין אידיש, און ס'איז אפילו געווען היי יאר האבן עטליכע דעפוטאטן פון כנסת אנגעהויבן א לאבי פאר אידיש, אז די רעגירונג זאל שטיצן אידיש, פראיעקטן אויף אידיש און שטיצן די אידישע שפראך, הייבן דעם פרעסטיזש פון אידיש אין לאנד. און איך בין געווען איינע פון די עקספערטן, צוזאמען מיט דריי אנדערע מענטשן פון אויסלאנד, און מיר האבן גערעדט מיט די דעפוטאטן, און מיר זעען וואס וועט ווערן פון דעם, א אידיש לאבי אין כנסת. כ'ווייס, עימיצער פון שוועדן אויך געוועזן דארט. יא, יא, ער איז אויך געווען דארט, יא. זשאן העסעל. יא. ריכטיג. זייער גוט. יעצט איז דא נאך א אינטערעסאנטע גרופע, די חסידים. און וואס איז מיט די חסידים אין אידיש יעצט? ווי וואס הערט זיך דארט? א דאנק די חסידים איז אידיש איצט א לעבעדיגע טאג טעגליכע שפראך, פונקט אזוי ווי ס'איז געווען אין מזרח אייראפע פאר די מלחמה. און ס'איז געווען א צייט וואס מיר האבן באדויערט וואס יא, ס'איז אמת זיי רעדן טאקע אידיש, אבער קיין אידישע קולטור וועלן זיי נישט קענען שאפן ווייל זיי זענען אפגעזונדערט פון די סעקולערע וועלט. נו, אלצדינג האט זיך שוין געביטן. די חסידים בדרך כלל זענען זייער גוט אינפארמירט וועגן די וועלט, זיי גייען יא אויפן קאמפיוטער, זיי האבן יא סמארטפאונס, זיי הערן די מוזיק פון אומעטום, און איך וואלט געזאגט כמעט יעדע צווייטע וואך קומט א ניי אידיש ליד אנגעשריבן און רעקארדירט פון א חסיד אויף א יוטוב, און שיינע לידער, גוטע לידער, און מען הערט די השפעות פון די רעגעי מוזיק, פון די ראפ מוזיק, אבער אויף אידיש. אין אנהייב איז עס געווען בדרך כלל רעליגיעזע לידער גענומען פון תנך, אבער איצט זעען מיר אפילו טעמעס וועגן טאג טעגליכע זאכן, ס'איז דא איין זייער שיין ליד וועגן א טאטן וואס ער רעדט צו זיין זון, ווייל דער זון איז ווערט דריי יאר אלט און מען גייט אים אפשערן, איר ווייסט ביי זיי שערט מען נישט אפ דאס יונגעלע ביז ער איז דריי יאר, און ער באדויערט, ער זאגט איצט אז דו גייסט, מען גייט דיך אפשערן האב איך מורא אז. דו וועסט אויסוואַקסן אַזוי גיך, דו וועסט שוין מער נישט וועלן, אַז איך זאָל דיך גיבן אַ קיש, וועסט מער נישט וועלן זיך שפּילן מיט מיר, וועסט וועלן בעסער גיין מיט דײַנע פֿרײַנד. דאָס איז אַ ליד, וואָס אַ סעקולערער ייִד האָט געקענט שרײַבן אויף ייִדיש. איז דאָס איז זייער שיין צו זען, ווי אין די חסידישע וועלט פֿאַרשטייט מען, אַז אויף ייִדיש קען מען שאַפֿן נײַע קולטור, און לידער זענען אַ טייל פֿון דער קולטור. אינטערעסאנט. יעצט איז א שווערע פראגע, ווי וואס גלויבסטו מיט אידיש אין די צוקונפט? וואס איז א יעדע איינער וויל וויסן. יא, קיין נביא בין איך נישט, ווער האט געקענט פאראויסזאגן אז ס'וועט זיין 1000 מענטשן זאלן קומען אויף אידיש קלאסן אין ארבעטער רינג? אזוי אז יעדע זאך וואס מיר טוען איז געצילעוועט אויף דעם אז מ'זאל ברענגען אידיש אריין אין שטוב, אפילו אויב מענטשן, באבעס און זיידעס, זיי זייערע אייניקלעך רעדן נישט קיין אידיש, קענען זיי נאך אלץ זינגען אידישע לידער פאר זיי. אויב זיי ווייסן נישט ווי צו זינגען קענען זיי שפילן א CD פון אידישע לידער פאר זיי, און טאנצן מיט זיי בשעת די אידישע לידער זינגען. זיי קענען קאכן אידישע מאכלים פאר זיי און אריינווארפן אידישע ווערטער. דאס הייסט, איך ווייס איך קען נישט קיין שוועדיש, וועל איך זאגן אויף ענגליש. We're going to make some לאקשן today. Do you know what לאקשן are? I'm going to show you what לאקשן are. און דערנאך קען מען זאגן, אה, קוק, דאס איז די קאלירן, ווייס, רויט, בלוי. און דאס ווערט איינגעזאפט אינעם אייניקל. יא, די ווערטער ווערן איינגעזאפט, און די לידער ווערן איינגעזאפט, און די ריחות, און די טעמים פון דעם וואס זי קאכט. און דאס אלץ קען העלפן אז דער דאס קינד, ווען ער וואקסט אונטער, וועט וועלן זיך שפעטער לערנען אידיש. אזויפיל יונגע מענטשן, ווי מען רופט זיי millennials, לערנען זיך היינט אידיש אפילו אויב זיי האבן נישט געהאט קיין באבע וואס קען אידיש, אבער ס'האט זיי, זיי ווילן האבן א קשר, א פארבינדונג מיט זייערע אבות, וואס איז נישט דווקא רעליגיעז און נישט דווקא ציוניסטיש, איז פאר זיי איז אידיש א פארבינדונג. איז איך מיין אז ס'זענען דא אסאך מעגליכקייטן אבער מיר דארפן טוהן אונזער ארבעט, מיר טוען זיך נישט אויף אה מיין אייניקל איז נישט אינטערעסירט, אויב דיין אייניקל האט דיך ליב קענסטו שוין געפינען א וועג, טוהן זאכן צוזאמען, שפילן, ווארפן א פילקע צוזאמען און זאגן You know how we say a ball in Yiddish? We say פילקע. You want a פילקע? Can you say פילקע? און אזוי גיבט מען זיי א געפיל פאר אידיש, און ווען מען קוקט אויף דעם וויפיל סטודענטן, יונגע מענטשן האבן זיך אויסגעלערנט גוט אידיש, און נישט נאר סטודענטן, גיב א קוק שיין בעיקער וואס קומט פון א נישט אידישע היים, און איז געווארן נישט נאר א גרויסע אידישיסט, אן אמת'ע אידיש קענער וואס איך באוואונדער, און דאס וואלטן מיר געדארפט אלע ארבעטן, דאס דארף זיין אונזער ציל, און דאס איז וואס איך פרואוו טון אינעם פארווערטס. זייער שיין, זייער שיינע ווערטער, און איך האב בלויז איין פראגע, ווי ווי אזוי קענען די קינדער זיך לערנען אידיש אין די שולעס, אויב ס'דא א מעגליכקייט אין אמעריקא למשל? יא, אין אמעריקע איז קיינמאל נישט געווען, ס'איז באמת א וואונדער פארוואס נישט, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין אידישע טאגשול. אידישע טאגשולן ווי מ'לערנט, מ'האט זיך געלערנט אידיש יעדן טאג איז געווען אין קאנאדע, אין אין דרום אמעריקע, אין מעקסיקע, און אין אוסטראליע, און איצט איז אין מעלבורן אוסטראליע איז די איינציגע פארבליבענע אידישע טאגשול. אזוי אז מיר קענען נישט זען קיין צוקונפט אין אידישע שולן, וואס דען? נאכאמאל די טעכנעלאגיע, ס'איז דא אן אויסערגעווענליכע פראגראם פאר קינדער אויף די אינטערנעט וואס הייסט Yiddish Pop. Yiddish Pop. ווען מען קומט צו דעם, און ס'איז אומזיסט, ס'קאסט נישט קיין געלט, יעדן טאג קען מען טון נאך א קאפיטל פון די סעריע, דאס זענען אלץ cartoons, לעבעדיגע cartoons, חנעוודיקע מיט א אידישן טעם, מיט א ראבאט און א מיידעלע, און דער דאס מיידעלע און ראבאט האבן די זעלבע סעריע אויף יעדע שפראך, מען קען זיך אזוי לערנען שוועדיש, מען קען זיך אזוי לערנען שפאניש, און מיר האבן געשאפן פאר אידיש, נישט מיר, דאס הייסט די אידיש וועלט האט באקומען די מעגליכקייט אז מען זאל קענען שאפן פאר אידיש. איך ווייס אז מיין אייניקל וואס איז ווייניגער ווי 2 יאר אלט האט זייער ליב צו קוקן אויף Yiddish Pop, און איך מיין אז אנדערע קינדער און די עלטערן קענען זיך אוועקזעצן מיט זיי עטליכע מאל א וואך, לאמיר מאכן אביסל Yiddish Pop. שיין, שיין. דאס איז געוועזן מיינע פראגעס. דו האסט נאך עפעס דו ווילסט צולייגן? עפעס וואס איך האב פארגעסן? איך וויל, אַזוי ווי איך האָב פֿריִער געזאָגט, איך וויל מוטיקן אַלע מענטשן וואָס קענען ייִדיש, זיך נישט צו שעמען, און ווען זיי זענען מיט זייערע קינדער און מיט זייערע אייניקלעך, לערן זיי אויס אַ ייִדיש ליד. וואַרף אַרײַן ייִדישע ווערטער. זאָג זיי, ווייסט, פֿאַרשידענע זאַכן וואָס איר טוט, זאָלט איר זאָגן, זאָלן זיי זען ווי ייִדיש איז אַ רײַכע שפּראַך. אַוודאי דאַרפֿט איר ניצן אַ ווערטערבוך, ווײַל דאָס, דאָס וואָרט פּילקע, אפֿשר ווייסן די מענטשן געדענקען נישט פּילקע, און אפֿשר וועלן זיי זאָגן, מײַן טאַטע-מאַמע האָבן קיינמאָל נישט געניצט דאָס וואָרט פּילקע. נו, דערפֿאַר איז דאָ אַ ווערטערבוך. ס'איז דאָ אַן אויסערגעוויינטלעכע ווערטערבוך, וואָס איז אַרויסגעקומען מיט עטלעכע יאָר צוריק, באַזירט אויף מײַן טאַטנס לעבנסווערק, ווײַל מײַן טאַטע איז געווען אַ, אַ ייִדיש-לינגוויסט, און מע קען עס איצט קריגן אָנלײַן. און מיר וואָלטן אפֿשר געקענט צוגעבן דעם לינק אינעם טשעט, אַז מענטשן זאָלן וויסן, ס'איז בלויז 36 דאָלאַר אַ יאָר, און אַזוי קענסטו טויזנטער ווערטער אויסזוכן אין יענעם יאָר. עס, איך טו, איך נוץ דאָס אַבאָנעמענט, און עס איז באמת כּדאַי. אויב איר ווילט טאַקע האָבן אַן אמת בוך, קען מען אויך באַשטעלן דאָס ווערטערבוך דורך די ייִדיש־ליגע, וואָס דאָס וואָלט מען אויך געקענט אַרײַנשטעלן אינעם טשעט. און דאָס איז אַן אָנהייב, ווײַל יעדער דאַרף אָנהייבן מיט אַ ווערטערבוך. אַ שיינעם דאַנק, רחל. זייער, איך האָב געהאַט אַ סך הנאה צו הערן פֿון דײַן קול, פֿון דײַן אינפֿאָרמאַציע. אַ דאַנק. ריכטיק, אַ גרויסן, גרויסן דאַנק. האָב אַ גוטן וואָך און אַ, אַ גוטן פּסח. זאָלסט האָבן אַ סך געזונט און נחת פֿון, פֿון די קינדער און פֿון די אייניקלעך. אָמן. אָמן. דו האָסט יעצט געזען די פּראָגראַמע מיר רעדן ייִדיש. די פּראָגראַמע וועט פֿאָרקומען אָנלײַן אין judiskkultur.se. איך הייס לאה פֿריילעך און איך האָף, אַז מיר וועלן זיך באַלד ווידער זען.